gagawin ang part 5. Kasi po busy po ata kami bukas kasi may pasok po kami. Let's go! Tara, tara, tara! Okay, pindot ko. Q. Walang Q dito, walang Q. Meron ata, meron. Queen. Queen. W. Yung Pokeball. Huwag ka na pumasok dito kung ganyan ka. Si Leslie po yun. Bawal ka na daw pumasok, sabi ni Water! Nanalo ako. Pixel yan eh. Ay. Love you! I love you. H. House. T. Chinelas. J. Jario. U. Umbrella! H. House. Nasabi na yun. Bawal. P. Princess. Fiona. Princess. K. K. Kapijuan. Balik mo na. Ex-boyfriend, ex-girl. K nasabi na. V. Walang Van. dito. C. Cute. J. Jario, nasabi na yun. R. Robinson. Rara. T. Chinelas. Crocs yun, te. Chinelas. Crocs yan. W. Water. Nandito sa tumbler. Video kayo dalawa. Kala ko naghulan kayo na ano. N. Ay, Z. Walang Z. Zero naman. W. Wala. Z. Ay, wala hangin. Fiona. Maria. Yun, nasabi na yun.